والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وإن سيدنا محمدا قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ولقي الله حق ملاقيه أما بعد فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, senantiasa terucap selalu dari lidah kita pujian kepada Allah yang telah menganugerahkan kepada kita nikmat yang tiada hingga, yang telah memberikan kepada kita nikmat yang tidak mampu untuk terhitung walaupun dengan alat tercanggih dunia ini sekalipun, yang telah memberikan kepada kita nikmat iman dan Islam, nikmat sehat wal afiyah dan keberkahan umur, dan nikmat yang terbesar dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali di dalam Masjid Babur Rahman ini untuk menunaikan kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu salatul Jum'ah. Salawat dan salam kita sampaikan dan kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Rasulullah telah membawa kita dari jalan yang gelap gulita menuju jalan yang terang menerang yang disinari oleh iman wal Islam. Selanjutnya, khatib berwasiat untuk diri sendiri dan seluruh kaum muslimin. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti melaksanakan yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin, jamaah Jumat Masjid Babur Rahman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak terasa 10 hari terakhir bulan Ramadan telah tiba. Hari-hari terakhir Ramadan ini akan menjadi saksi mengenai apa yang kita lakukan. Apakah kita mampu untuk mengisinya dengan berbagai macam kebaikan, ataukah kita termasuk orang-orang yang lalai, orang-orang yang lengah, orang-orang yang teledor? Inilah saatnya kita berburu pahala yang telah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah saatnya kita berburu dengan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah saatnya kita menuju dari kemenangan. Inilah saatnya kita menuju di hari yang fitri nanti. Betapa banyak orang-orang yang ingin menyambut kedatangan Ramadan dan ternyata jalan hidupnya telah habis. Dia tidak dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau mungkin ada di hadapan kita di sini yang pada tahun lalu mereka melakukan salatul Jum'ah bersama orang tuanya, dan ternyata tahun ini tidak dipertemukan Allah. Mereka berpuasa bersama anak dan istrinya, ternyata tahun ini tidak dipertemukan Allah. Ada di antara kita yang tahun lalu mereka berpuasa salatul Jum'ah bersama sahabatnya,
di dalam Masjid Babur Rahman ini, dan ternyata tahun ini tidak dipertemukan Allah Subhanahu wa taala. Maka disinilah kita mengambil pelajaran. Berapa banyak orang yang berharap untuk bertemu dengan Ramadan dan 10 hari terakhir Ramadan. Berapa banyak orang yang mengharapkan daripada keberkahannya, tapi ternyata ajal memutuskan harapannya. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita kesempatan untuk bertemu dengan hari-hari terakhir daripada bulan Ramadan ini. Semoga kita diberikan selalu kekuatan untuk memanfaatkan sebaik mungkin, mengisinya dengan berbagai macam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin, jamaah Jumat Masjid Babur Rahman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jika kita telah memasuki 10 malam terakhir daripada Ramadan, maka menimbulkan suatu pertanyaan bagi kita semuanya. Apakah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka dijelaskan di dalam hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, yang mana menceritakan, dan di dalam hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, akan tetapi lafaz hadis ini dilafadzkan oleh Imam Muslim. Apa kata Siti Aisyah? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-'ashr ahya al-lail wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mi'zar. Kata istri beliau Siti Aisyah radhiyallahu an, adapun Rasulullah apabila 10 malam terakhir dari Ramadan telah tiba, beliau pun menghidupkan malamnya dengan solat. Beliau hidupkan malamnya dengan berbagai macam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau membangunkan keluarganya untuk solat malam dan ibadah-ibadah lainnya. Bersungguh-sungguh beribadah melebihi apa yang biasa dilakukan oleh beliau. Dan Rasulullah tidak menggauli daripada istri-istrinya. 10 hari terakhir Ramadan ini adalah di antara waktu yang paling baik untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena di dalamnya terkumpul banyak sekali waktu-waktu yang mulia, waktu-waktu yang mana Allah Subhanahu wa taala mengijabah daripada doa dari hambanya, yaitu 10 malam terakhir daripada Ramadan. Sepertiga malam terakhir ini, sesaat setelah azan dikumandangkan, waktu telah tiba setelah kita melakukan salat 5 waktu di dalam keadaan sujud. Pada saat berkumpulnya umat Islam dan majlis-majlis kebaikan, majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu, semua itu terkumpul di dalam 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan. Waktu-waktu tersebutlah kita memanfaatkan untuk terus-menerus berdoa, doa kebahagiaan dunia dan akhirat, memohon ampunan dari dosa yang begitu banyak yang kita lakukan di dunia ini. Maha suci Allah yang telah menutupi dari setiap aib-aib kesalahan kita di hadapan hambanya. Manusia memandang kita dalam keadaan bersih, manusia memandang kita dalam keadaan baik, tapi tanpa kita sadari Allah yang mengetahui dari setiap gerak-gerik dan langkah kita. Dan Allah tahu sebesar apa dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kesempatan diberikan oleh Allah pada 10 malam terakhir ini, diampunkannya dosa bagi hamba yang mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikannya keberkahan rezeki, panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dihindarkan daripada macam musibah dan wabah dan lain sebagainya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, wa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'utu falam yustajab li, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Yang artinya
doa salah seorang di antara kalian, kata Nabi Muhammad, akan dikabulkan selagi ia tidak tergesa-gesa untuk dikabulkan dengan mengatakan, aku telah berdoa tapi belum juga dikabulkan. Lebih-lebih lagi apabila kita berdoa dipanjatkan sembari melakukan iktikaf di dalam masjid pada 10 malam terakhir Ramadan. Rasulullah kaum muslimin, beliau bahkan merutinkan daripada iktikaf di masjid sampai beliau meninggal dunia. Kaum muslimin, jamaah Jumat Masjid Babur Rahman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada 10 malam terakhir ini kita juga dianjurkan untuk berburu Lailatul Qadar, malam yang perbuatan baiknya lebih utama daripada perbuatan baik selama 1000 bulan atau dalam hitungan 83 tahun 4 bulan. Allah merahasiakan kapan Lailatul Qadar itu terjadi. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita untuk memburu daripada Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir daripada bulan Ramadan. Dan kalau kita ingin memperoleh barakah daripada Lailatul Qadar secara pasti, maka kita hidupkanlah malam pada bulan Ramadan dengan berbagai macam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, yang artinya barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, dihidupkannya dengan salat, dihidupkannya dengan berbagai macam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dilandasi dengan keimanan, dilandasi dengan niat semata menghadap ridha Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka marilah kita bersama-sama di dalam kesempatan kita 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan ini untuk lebih meningkatkan amal kebaikan kita di hadapan Allah, supaya bisa menjadi bekal kita setelah kematian. Kita tidak tahu kapan tiba saatnya. Mungkin saja Ramadan tahun ini kita dipertemukan oleh Allah, dan Ramadan tahun depan mungkin kita tidak dipertemukan kembali. Mungkin Ramadan tahun ini terakhir kita sujud kepada Allah di Masjid Babur Rahman ini, dan mungkin tahun depan kita tidak dipertemukan Allah Subhanahu wa taala. Maka persiapkanlah bekal kita ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala setelah kematian nanti. Dan inilah yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan Imam At-Tirmidzi, hadis dari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, fa'ashara qaumun minal ansar faqama wahidun minal ansar fasa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man akisun nas wa ahzamun nas ya Rasulullah. Qala akisun nas wa ahzamun nas man dzakara al-maut wa saydadan bih. Ketika berkumpul 10 orang sahabat Ansar bersama Nabi Muhammad, satu orang berdiri bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling bijak, orang yang cerdas, orang yang baik?" Maka dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah orang yang mempersiapkan bekalnya untuk menuju kematian, kemudian mengingat bahawa dirinya akan menemui daripada kematian. Mudah-mudahan khutbah Jumat ini bermanfaat bagi khatib dan seluruh kaum muslimin. Marilah kita semuanya menuju kepada hari fitri, yaitu hari dibersihkannya dari segala dosa kita kepada Allah. Marilah kita persiapkan diri kita. Dalam 10 hari terakhir ini kita akan menuju tidak lama lagi pada hari kemenangan, hari kembali kepada fitrah, memanfaatkan 10 hari terakhir untuk melakukan berbagai macam ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات ذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدى أعني بذلك نور من ساد الورى وزكت عناصره الشريفة محتدا المصطفى خير الخلائق من سما وعلا على فلك السيادة سوددا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم وإياي بتقوى الله وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بإيمانه وتقواه ويقول الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وبدأ الله سبحانه وتعالى بنفسه وثنى بملائكته وثلث بعباده المؤمنين ويقول الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته وذريته وأصحاب الأربعة من الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر عثمان وعلي وعلى بقية الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وسلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واحفظنا ومسجدنا الأقصى من اليهود والنصارى والكافرين ومن أعدائك أعداء الدين. اللهم اخذل من خذل المسلمين وانصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء
والوباء والزلازل والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد المحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا الله أن ترزقنا قيام رمضان إيمانا واحتسابا لك يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا ما قدمناها وتقبل من جميع أعمالنا الخيرات يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. إنا نسألك يا رب رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يعطيكم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.